aphai kelong si chepahai ponlo? Neli kehai pon abang ke 1659 a-margin pensi hai ponlo. Nidun abang ke J I Kathar, lapen third abang ke Congress a-candidate Pradip Sinha. Nangli batai hini lo ke sir kehai, lasi la batai hini aphong kachepehai along nangli rat pen koson kachingki si nangliphan rat atum aning nangpedok long alam nang? Rat atum aphan kadokave neli ke kaita rat alongsi do. Lapen rat keduk kesung kadokave along sitame neli arjap dunthip, do dunthip, lapen ke neli angkur abang cheteng nene, labangso angkur kacheteng nene ajoine si non adhu seme rat atum nangcherap nangchetudun pen neli hai pon-iklo. Lapen rat atum nangcherap chetudun apot ning charongpiklo, lapen alanglitum aphan ta kurvangthulo. Lapen ako laso alogot neli kehai along ke jasemet pen ilitum Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen ilitum Assam Pradesh a President Bhabesh Kalita, lapen ilitum a CM sir Doctor Tuliram Ronghang, kadokave neli constituency det kalo, constituency 26 along seme alangtum kadokave campaign dam-et pen ajoine si rat atum aphan than mum lasonsi klem ponji, keduk kelak aphan lasonsi ingthur ponji pu lahai a message kadokave Chief Minister lapen Doctor Tuliram Ronghang sir rat aphan kethan pon kachechak pon ajoine si nelitum neli Singhason along sitame nanghaidunlo lapen 26 a seat seme hai pon-etji pusi ning chethe pon. Tangte nangli havar along ke APHLC pulo tangte J I Kathar sitame kangtang rak abangphu pusi Karbi Anglong arat ta chinilo. Athe nangli along ha nangli havar along si nangli along si nangchepatedunlo. Sitame alangli ajakong do-o pu aphi sitame alangli katora dokok pen ajok alangli rem ponbom ason theplo tangte alangliphan nangli pini kepuji do ma? Neli kepuji athai thangta avelo, alang ta remdetlo, lasi remdetlo lapen neli abang hai ponlo, lasi neli rat aphan kadokave keklem ponji aphan non abang ke amuk amuk puke pu ponpelo, neli haidetlo pu la Singhason along neliphan nangcherapdunde atum anta sob neli rat lo non abang ke. Lasi alanglitum aphan keduk kesung kadokave along seme neli lang pon pamekaji, akut akam bi ponpe pusi neli nanglitum press hoi pen pangdak pon-ik. Tangte non aphong ante council jongsi BJP charilo pute non aphong CM ke komat aphansi matsi longji ningte? CM ke labang ke inita Doctor Himanta Biswa Sarma sir kadokave seme kadokave pangdak ponlo, ya itum a CM sir Tuliram Ronghang si CM abang ke chedothotji. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.